40-тан ашу башҡорт ырыуы араһында исеме ҡыҙыҡ ҡына яңғырашлы ырыу бар. Ул да булһа Балыҡсы ырыуы. Тәү ҡарашҡа аңлашып та бөтмәй кеүек. Кемдәр улар? Биләмәләре ҡайҙа? Һорауға яуапты Балыҡсы ырыуы башҡорттарының йыйынынан әҙерләнгән яҙмала табырға мөмкин. Балыҡсы ырыуы башҡорттары ярайһы уҡ тығыҙ биләмәләрҙә йәшәгән халыҡ. Уларҙың төп йәшәгән ерҙәре хәҙерге Асҡын районына тура килә. Бында 14 ауыл иҫәпләнә улар. Боронғо йоланы тотоп, йыйын ҡунаҡтарын олпат ир-уҙамандар, аҡһаҡалдар ҡаршы алды. Йола буйынһа, аҡ кейеҙгә баҫтырып үткәрәбеҙ. Рәхим итегеҙ, илебеҙҙең хөрмәтле ағалары, аҡ инәйләре. Ил-йортҡа именлек, хужалар күңеленә миһырбанлыҡ теләп башланды йыйын. Тик ошо яҡ башҡорттарына хас этнографик ҡомартҡылар менән биҙәлгән тирмә, Ҡариҙел районы Балыҡсы ырыуы ауылдарынан күргәҙмә, шәжәрәләр тамашасының күңеленә хуш килде. Бу эшләр барысы да олы сәйемнеке. 12-нче йылға өйгә һаҡланам. Юҡ, хәҙер клубның музейынан алып килдем. Йыйында тарихсылар, тыуған яҡты өйрәнеүселәр, республика ағинәйҙәр ойошма ағзалары, республика халыҡ ижады үҙәге вәкилдәре ҡатнашты. Бөтә донъя башҡорттары ҡоролтай башҡарма комитеты президиумы рәйесе Эльвира Айтҡолова асҡындарҙың рухиәтте һаҡлауҙағы эшен юғары баһалап, ҡоролтай иғлан иткән яңы проекттарҙы тормошҡа ашырыуҙа әүҙем булырға өндәне. Беҙҙең китап сығасаҡ, беҙҙең шаймуратовсылар тураһында ул тулыландырған, беҙҙең исемлеге шаймуратовсыларҙың уның араһында асҡындар ҙа буласаҡ. Әлбиттә, һеҙҙән килгән мәғлүмәт ул китапҡа керҙе. Яңы проект, быйылғы проект, беҙ төньяҡ амурҙарҙың нәҫелдәре тигән проект варифтары, һәм әле һеҙҙең шәжәрәләрҙә күрҙек, ҡыҙыҡһынаһығыҙ. Балыҡсы ырыуы башҡорттарының һөйләше төньяҡ көнбайыш диалекты булараҡ уҙған быуаттың 50-нсе йылдарынан алып башҡорт әҙәби теле сиктәренән хаҡһыҙ рәүештә төшөрөп ҡалдырылған. Башҡорт тел белгестәре, диалектологтары бөтә йәмәғәт алдында бөгөнгө бурыс төньяҡ көнбайыш диалектын таныу, уны инҡар итмәү. Ошо төбәк халҡының теле, һеҙҙең телегеҙ, ул саф башҡортса. Ул үҙгәрмәгән, ул боронғо һыҙаттарын һаҡлаған саф башҡорт теле булып тора. Һәм ошо рәүештә, ошо хәлдә, ошо ҡиәфәттә уны ҡәҙерләй белергә, уны һаҡлай белергә, унан уялмаҫҡа кәрәк. Ысынлап та, ырыуҙар йыйыны республикала яңы тергеҙелә генә, ә һәр төбәк һайын күпме асышҡа юлығабыҙ унда. Мәҫәлән, менә шулай итеп, матур итеп, аны яулыҡ астына да ҡалдырып килгәндәр. Менә ҡарағыҙ әле нисек килешеп тора зыяныда. Мин үҙемнең башҡорт булыуым белән ғорурланам. Шулай ғорурланып йәшәйәсәкмен алдағы көндәрҙә. Балаларыбыҙға да без шундай үҙебеҙ башҡорт икәнне алар белеп, үсәләр, аңлайлар. Biz oqanda endi, torda vaqt bo'ldi. Maktabda tatar tili Ғабдулла Тоқайын оқып істегенде biz, шулай оқыдық мектепте. Biz her vaqt tatar soy оқыдық kitaptan, үзебезсә сөйләштек. Мин бер вакытта шәйтеп әйткәнем булмады, сәй, безнең үзебезнең телебез, үзебезнең диалект. Йыйында Балыҡсы ырыуы советы ойошторолдо. Уға һәр ауылдан берәр делегат ағза итеп барлығы 13 кеше. Совет рәйесе итеп бер тауыштан Ҡашҡа ауылынан тыуған яҡты өйрәнеүсе Наил Хәйруллин һайланды. Ул тарихты боҙоп күрһәтеү юлдарын иҫкәртеү маҡсатында республика тыуған яҡты өйрәнеүселәре съездын ойоштороу, Солтанбәк ауылы уҙаманы хоҡуҡ белгесе Венер Самиғуллин Балыҡсы ырыуы фондын булдырыу тәҡдимдәре менән сығыш яһанылар. Йыйында ырыу гербы һәм гимны раҫланды. Рәшиҙә Ишембәтова, Дан Хамитов, Асҡын районы.